on reputatsioon, mis on vaja kaitsta. Köh. Ja ma kuulsin, et ta käib. Tõnn ei kutsu kunagi kohale, et see oleks esimest käivituseks, sest ta arvab jälle, et mingi köh. Mis see reputatsioon või mis sul saab see? Maine saab kahjustada. No, reputatsioon, mida on vaja kaitsta. On, jah? Köh ei ole vaja on, aga ta läks käima sul hästi ju. Läks, isegi imestas. Imestad, jah? Enesekindlust tuleb tagasi vaid. Koos motorist arvas siis? Hääl oli õige või? Motorist remondib. Kolinat veel ei olnud. Öelda. Vaatasid süüdet, jah? Süsteemist, jah? Jahutusvedeliku õhk. Oota, ta käis siis paar minutit, sai käia võib-olla heal juhul, ma jõudsin juba siia. Jah, nii kui pöörad see tõstes, siis hakkas üle ajama. Jah, eks ta käib selle. No eks see vaakum tuleb poole tunni pärast. No just. Tõnn, räägi, mis aju sa panid siia peale siis? R3? Haltechi. Jah. Haltechi R3 pani peale. Mis muud on, jah? Just. Aga miks R5 ei pannud? Overkill. No see on overkill, jah. Vabalt hingaval autol on see overkill. On, jah. Pole poiti, neid kanaleid pole nii palju vaja. Aga käigukasti saad häälda sellega või? No seda ütled sina. Mina jään siin juht, et sina seadistad. Sina oled meie maja seadistajaga. Nii need asjad ka ei käi ikka. Tõnn, sa pead ikka looma mulle ikka sootsa keskkonna, panema kõik asjad paika, nii et... Ja siis sina tuled ja koorid selle kreemi ära. Võtan selle koore ära. Mina näen hullult vaeva. Ei no, sa pane ta tööle, vaata, siis ma võin seadistada. No just. Mitu käiku sellel üldse on? 3, 2, 4? See on 4 käiku. 4, jah. Sa pole veel neid solenoid ja näppinud, jah? Ei ole. Alles ju panime käima. No jah. Kõik ei saa kohe. Hakkas vähe vurtsutama üle, jah? Pead siia panema vanni alla, jah? Mul oli kõik ilusti puhtaks tehtud. No ega sa tead seda ja kui Tõnn tuleb, siis on jälle igavene hädalas. Läkardab ära kõik. Ei ole olla. Enne ma arvan, et sa praegu ei peaks seda väga nükkima, sest et see võib uuesti juhtuda. No ma tahaks suurema osa ikka ära võtta. Kui sa jooksed mööda seda raami igale poole. Miks see R3 üldse hea on või mis ta nagu teistsugune on? Sa põhimõtteliselt, sa ütlesid küll Haltechi R3, aga miks see aju sees ja valida, miks mitte S-seeria või siis vana eliitseeria? Ainult käigu hästi pärast või? Ma ei tea, mul anti kätte karp. Oli jah? Pane peale. Sa oled Mallart valis selle või? Ei usu. No mis? No parem olgu rohkem alati, kui vähem. Juurde on, no näed, kõik sai ära kasutatud, ei ole ühtegi vaba juhet. Paar puudugi, mõned funktsioonid pidi loobuma mõnedest kelladest, viledest, aga noh, mis ei ole nagu töö jaoks mitte... Aga põhimõtteliselt sa said originaalkellad tööle kõik või? No need siit, jah. Nendel on õnneks eraldi andurid osadel. Dubleeritud andurid niimoodi, et mootorile ja siis kelladele. Ta on nii vana kool veel. See on veel nii vana kool, jah. Ja siin mingi kliimat ja värki peab ka juhtima läbi aju või? Kliimat hakkab ka juhtima, jah. Aga siin on nagu eraldi on veel selles mõttes veojõukontrolli aju on nagu eraldi. Teha sama? Jah, et see annab nagu ajule lihtsalt ühe signaali, et nüüd on vaja jõudu vähemaks võtta. Aga nüüd, kuidas ajus seda lahendada, kas segusiibri või süüte või? No segusiiber on siin puht mehaaniline, eks siis süütega peab tegema või siis kui on vaja mõne kati või midagi sihukest. Aga noh, süüda on kõige. Kui süüt ära keerad sumpsi, siis jõudu... Mitu lambdat läks? Mõlemale poole, bängid, jah? Just. Knoki andurid läks Boschi oma kindlasti sinna. Jaa, mõlemad knokid. Sellel on veel ju piust. Kuna ta on V-mootor, siis R3-l on nüüd üks sisse ehitatud. Jah. Lambdaga meie panime eraldi kändkontrolleriga dual lambdana. Ja mõlemad bängid, jah? Jah.
no R5-l vist on 2 tükki. Mitte vist, vaid ongi. Jah, seal on 2 veel. Abisisendeid ja neid on tunduvalt rohkem, põhimõtteliselt 2 korda rohkem kui R3 on. Meil on see 5. Näita baasi ka, mis baas see on see süütaja kütusetabeli põhjad on sul tehtud või? Mis siin ikka, kes käima läheb? Mis baasid? Ja sa pidid oma reputatsiooni hoidma ja sa ei tohi igast jama suust välja jääda. See ei olnud mingi jama. Olile küsimusele loll näita mulle süütetabel. Mis ta nüüd on siis? Näed siin. Tuuning. No, mis siin on siis? 30 kraadi ja... Väga hea lasta alla baasi. No väga hea. Sa võid isegi siin tüükäigu osa võid siia üsna nulli lähedale panna, et meeldivad. No lihtsalt kui pööre on liiga kõrge, et siis tead, võid maha kärpida. Näh? Võib käima panna või? Jaa. No nii, ma tahaks ka näha. No nägid, nüüd tõin läks sul reputatsioon. Õige. See ongi real life, see kanal on see, ei ole mingisugune lavastatud asi, nagu me rääkisime. Me peaaegu ju tegelikult ei lõikagi. Oi, ja nüüd läks käima. Vaata, mis või cranking ignition on, et võib-olla hilisemaks panna sellel, see on vaja veits hilisemaks cranking ignition. Tal on eraldi tüükäigu mootor, on ju? Jaa. Nii see käib. Tõnn paneb aju peale, paneb auto käima, vaatab kõikide andurite näidud üle, paneb põhimõtteliselt tüükäigul asja käima, kontrollib mehaanika koos Kaspariga ja siis on juba minu kord sekkuda ja panna see auto siis häälde käivituma, ruisima ja jõukõver, nii et vaatame, kuidas tal läheb seal, et tuleb seal mõni probleem ka või ei tule. Vaatasin, et mingi show käib, et tulen ruttu ligi. Sul on vaja. Asja vilvida täisk. Väga nalja teeb neid. Mingi vahel selles. Üle poole. Aga siis on seal on nii väikene see, suur see majas. Ei, ma mõtlen, palju sa ise panid endale referentsiks? 10 kraadi on, siin on kõvast 10 olema praegu. Zero peal või? Ei no üldse näed, 15 praegu näitab, 10 on siin, aga jah, see on 10 on praegu. 10 jah, 10 jah. Ma tegin ta julmalt 10. Base on sul 50, see on siis, kui sa vajutad. Praegu ta peaks enam vähem. Näed, see on siis see põhimõtteliselt. Okei, siin on 10 jah. Aga proovime hoida gaasiga, et 20, ma panen siia 20. Pane järsku. Jah, väga hea. Nüüd on hea. Nüüd on mootor õnnelik. Nüüd mootori arv. Nüüd läks hääl heaks, on ju? No nüüd on juba mootori moodi, jah.